Hello Mising réngam, ngok YouTube channel sokké silo appíngém kumríksudung ngok silok anu video sopé. Ngo silo guys, Bible kolopé gíyé, Bible ké silo kotiangém bidung émdak. Guys, Bible kotia bukéré actually asi abungém singkopal gída émna dutang abungém singkopal émdak. Actually éré abu mang, do assasu বৰষুণ, যিহে বৰষুণ ন, so do বৰষুণৰ পানীত মানে বাৰিষা pílung émdak, abu pílung émdak. So édém singkong gel gípayé émdak. Ngo dopé gíyé mane singkong gela, édém sin ngo asi dém singkong nam dém sin nolum léngkan biyé. Actually guys, ngoluk baibu amilo gídung Neul dolu. Nolu appíngké kangkinnam roaster, Mising nok top roaster, Kampon ko A to Z buluk dolu dé, ngoluk baibu amilo gídung. So ngo buluk dolu dopé gíyé. Guys, ngok channel dém supak lopé sek sek subscribe manam, please subscribe luk latoka. Odokké ruidok duné bell icon dém sin press latoka, jate ngo video upload dannangai nolu panam légapé. Odokké guys, bojéko luman lusana dumapé video dém start lukla boi. Supak sin guys, ngo abu dém singkol gídak bong sé abu dé katok guys. Tokké bulupé guys katok bala annik ko gíbandak. Ngo lamko lamko gído katok guys. Guys, second abu dé katok dubori dungka odok hotel dak kintu dubori kamang korokké bolopé aise. Odok guys katok jiko dak mane lura dung, so lura abu kintu ase mane odong ase olangké full anu. So guys, mukoli danna dung. Tani amdongém lemangai da sé alam dugla latung guys kato ada. Odokké bulu katani sukka kapanam dé Bible ké kotia bulum guys. Guys, sawung kotia bukéré. Odokké télé bulu kotiangém tractor bodai dung mane leko suk dopé dugluk lala tractor dokké. Télé bulu bojai émna dung katok. Odokké guys, endaliyém mollatak, kumrang bulum leluk lalatak katok. Odokké sé gango abang, sariuphini. Mane jeing kekru dapak gango pingabla dung guys katok. Jeing kekru sé gang kru sé ouda ouda. Ampigé goru kru besi domang. Sé guys katok édíko oudan gang kru dé. Noluk jega kru dapak dumílo please comment bilang.